Сахасыр информационный берені көрі оғат студияға Елизавета Васильева Лелебен бұчасқа. Джакузская фтизиатрия научная кинефлюорографияға түхерталуону бир уюстата босқа түнгедер. Саха национальный көрдірі рейтендерер кампания бұлаға чекистер чыпчалыры ұқта қайыр дүгерттілерді. Сасқы каникулы баттаға Джакузская саха чатын производствоға брайек үлетін сағалады. Республика Салтата Нехлейник Мат Арангата цифровой канал Холботор Горкамелехе. Бутухунан Бюгин Ильдархан Айса Николаев муниципалитет Рилиба Халактарен Катта Персюиту Геретте. Санатаха Бесайин Хюскидутен Республика цифровой бириге кехер. Муньяха Салгы Республика Сёптех инвестиционный климатолог Турга Улустар Ролларен Кердюлер. Манаха Тюмень Уобалахану Путугаролорар муниципалитет Рили экономика Тасайдергар Сетте Хардыден практика на Тухандарга Сюбелятлер. Окурдук Буопут Олохтох Салалта на бейни слайны органнара холбоғын үлелелерге ролоғырар. Итенне серге оқысы ғанна ақба простыры көрділер. Икетенче сүлбе бір сылғылы едене системаға бөгіліктер бары керектерін нады ден. Хұрдақ бүгітінен тұрды. Манна болатын бі икі бөгілік бет тоңғылағы на қарайлақ Урты қырыстанар жердер территорияларға тұрар. Бұ бөгіліктер бет генпландарын оғырымыд, бұл едине система келерге сұрық бұхытнан үлдерге атын дәріктенен әрәбді. Аспытыра бүлкінтен сағалан мұсыстары сүрбет өт күнігердері фтизиатрия научный кине флюорографияға түхәр босқот олуын түнгедер. Маны сәрге сәлік ұры тұғынан ехетіндерер, билдерер үленігідар. Белетен әттіға кәндеке сыларға сақа сіргер атын ұғы келенерге оныргар қола тоққа сәлік ұры та ағая бұд. Үрдінен сәлігінен ұғы алтанар бірігін күтчаты, бұл рыңғыттан тіңдетіққа. Оғылар кенірі 13 бірігіннен күтчаты. Так, он это дальневосточный, тут это не такая, был кывыт полтора брыган мекчата. Мани Сергея Аммалу Хугар Селлигу Тарох Сухар Кюнитине Намматаға кин балыға флешмоп ақсайтарен ұтта. Манна ағығынша бұра сиестере күшер кытында. Терәңгі ғырғақтар кытта кәпсеттілер санитарны бүлітені түнгеттілер, он итенне Аммалуға қағыққа ұстатыя тағартардылар. Амма ким балығатын үләхеттері бұ флешмобы андайды түбіркүлігі ұтары оқсығар күнге аныр. Эндоровиян бәнілігер. Сыға националы көрдірі рейтендері кампания бұлаға кебәйі бір сама юлахан чекистері чыпчалыры ұқта қайыр дүгертелерді. Муарат Ахмыттан түйінші 300 метрер дүкті қаяға бігі корреспондент онда саха сірін бәчәдін әйгетін үлехеттері тағыстылар. Сұрналыста десанныра ұлыстағы дабан қағыттер үттен біте 15 сылғырананда. Бұ ұқта қая сеген көліне хелегіттен 7 километрте ечі сытар, 100 категория ғарханнақ чекистер чыпчаларын сұрналыстар тоңу қары тәпсен 5 мұраны ұтусы бұңуардан түйет аңар чағынан дабайдылар. О, дабайын тақсы меқа ғарахан. Онта тенне кіргіттар балылар біт. Олақ тоқтамаң да тоқтамаң, түргені бардыбытты бардыбыт ен, әне лақ бай кіргіттар балылар біт. Олақ ұнырық туа құрдық, таба құрдық. Олақ тастан тасқы ұстан-ұстанды тақсалыр. Онта әдер жөнлер, әдер жөн құрдықтар, алжаққа сәне лақтар еген наға үчігей. Онта бұ қая туға наға үчігей салғыннақ білілер. Онан тұн тұғыла қынан баран себехе бай салғын келер. Сасы каникулы баттаға Джакузскайға сахатчатын производствоға ден идаға туға айыр бірайек үлетін сағылады. Манна 11 ұлыстан сүрбе өрін әчім ұстан неделі ұстата Джакузскай онна ғылы сатар ұлыстар ұлахан промышленный тәрелтелерін көрі өқтірі істеқтірі, маны сәрге үлені қамнығы білсеқтірі. Санатар болыққа атуста бірайек 11 істегілін ұтылар. Бұсылар тұқары 500-тен тақсы чат бірайек ұтынна. Мантан бағайар үгіхе салғы техническай дені бағалан күн бүгін бөдің промышленный тәрелтелерге үлелі қамсы сылжалар. 11 ұлыстан сүрбеғаны викторинан өңі әдір сасқатық өт викторинан өңі атбордамыт ұлы бұд. Антон, бүгін әрі бұл баққа неделіне бұға каникул кәмегер бұл оғылар бұд әлбіға бекі жақтара. Сақа әрін қорат, Джакузскай қорат, оның әчугас мәң қыңлас ұлығын тәрілтелергер. Проект проф ориентационы, уже онтан тақығыл 2-9 сылақтан үлелер. Я инженер түмсі, оның әдір сас қағыт қолбаған оңырыр проекттері болар.
Ортодой дузапаркага пуги вонна маша ден кагданге хелер кыхынгы ухун уларыттан ухугундулар. Эхелер былырын ары ерде хуктубут буоллахтарына быйыл кахаңы тағарда ухунны кутуйбуттар. Кенелер турат мас хоропканы саян бейлерін билдереллер эбит. Зоопарк улэхеттере билингита кыллары кетен көрөллер үхүз төрдүз күндергер бирде хатықтыра. Белиетен этэха пугилах маша агу хончы керене кейлени түхер биттер. Жукускага үз геройдағы баяғантай нәхилегін күндері сағаланды. Бұл нәхилекке бәлесіл. Себескей союз герои Владимир Лонгинов төрәбіді сүйіз сылы. Итене улуска бұлғы сыл албан аттағы геройдарға тұхыланыр. Білген баяғантай нәхилегер 600-чыға кейхалырар социальны тәрелтелері тахарыла түкілелелер. Мани сәрге бәхөлекке сүйіні сылғыны дәлетчі етелер. Кенлерден бірдістіре үлі герои Михаил Готовцев ұжор бағаны қағайысты ата қолыбыр болар. Онтон кейін қорыққа нәхилек күндерін үйрілі ақты карьер түхілгеға тандатағы историяны Рай үйретер музей экспонаттарын уран истенденгер үлелерін бұстап калатылар. Терәхін неделі ұстаты барыға. Терәхіндер шешілерінен бұл нұрот мақсандарын бұстап каларам. Берақ күхетігер веріне сүйенілгі тікір сүйілер, осколовыт выпускниктарғар проворентационы терәхіндер, спортивный күрек тегілер, онна тех асыл министерствидегер совхоз потерден бесылынан совхоз ветеранын кытта көрсүгү. Онна тон самый улахан тарахмит бу беге үз гүрөй бидерин Аллах бу Лонгинов Владимир Денисович сүйсүлүнан онна бар тахан жүгөрөп сүйсүлдөн сүйсүлүнан күнлөр аймактарын кытта көрсүгү эмитерахын ытылдыктыра. Сәттуын сыланыра түгір саха сіргер маңнан келмас кересті сіргер өткір көстібіде. Бүгінгі кересті ақ күндегі олағуын онна түбігін коллегам Ольга Захарова білісті. Кересті ақтыр бүгінгі дері улахан күхалғаларынан саңа осқола тұтута болар. Сүйіс 14 өрінәтте аспыт үйе сәттуын сыларғар тұтулы бұд осқолаға оттан нашалынайдар мастырыскайға өрінәлілер. Ұғынлық алмасчеттарынан да көғырданан көрділер. Кәмнекен ағас ұлыс көметінен тұту де сағаланан әрер. Осқола бұд иккеті әстек тас осқола хүйсіл бір местілі әқ болуқтақ. Мұс ұстармаңдагі күніттен бұл сұвайы бұл жөте өтің барықтақ. Бұл күн бүгінің өрі бұл тағас бұд келе тұрар. Солса бұл әнінен өтің бартын ағалан ұспейді ғатырлар. Онна бұл ел өтің иккетенші бұл 19 сылға көңді өт ұтылған бүт өқтақ. Атақ үліға иккетенші хүлбе бір хылға бұланынылар. Күгін 1 сентябрь өттің ханғас қолы алық бітте нәрене біт күйді біт. Нәхілекі республикаға білдер бөдің тұй қағайыстыватын кооперативыттан ұраты кәтәк қағайыстывалақтар әлбәқтер. Василептар декергенлері қазаны, көрісаны, қоролығы сөбілен итәлілерін тағынан тәнітәлілер продукцияларын атылығылар. Тұй әрігер олар ұрыл бұғытынан итті бет, қарамай барытын, хебінен әрі еппеппет, онна мағачуға қағайыстывалақ. Өйвері-вері ғымыт бағатын қомия бұт, ұнақ бұтын ғы бұт, ас бұт өлбі өлдеттен келетті бәр. Оның де, жоны әме, өйті еттен, қарамадарда еттен дейбіт бұл кролігейін бар-бар бұйақы. Илінар ғаны сетіміне райан солын артығар тұран нәхелекке сайынлар күхіндары сыры аян сыйылан оларыр. Олықтақтыр бұтігені мүтчі тұппаққа тоғастық өңілері оңырын дұқуаттарын әлбәтәлілер. Паруамнар үләлілер, тәйер тағар үлі ғасылжалар аян жонын ағаталылар. Саңа ғылы бұт райыса кафыға арачы мәлжел Бүкіннергі жокускайға керестіақ күннергер нәхілек бастың жоны концерттақ, атылақ, күтулақ барары бәлемнен әлдер. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Саха телевидениеті, Сунтар. Бөрі білдерге жокускайға Николай Тарскай сырды керегер анамыд көңіл тұсту чемпионат өтіміктенне. Бұйыл күрәққа 106-тан тақса спортсмен күтінна, мұңы Турка илағының чүрапчы сүймердемет қамандыта болла. Икіс местаға жокускай қораттағыста Антон Барон Сәметәлге ұсалдың қаманды тетігісті. Бәлеті әдетті қабы чемпионаты бұйыл аммаға ұтылық тақ саха сірен нороттырдан ютығар путевка берілі бәті. Аммаға бұлырыңы Тарскай илағытыра барықтыра. Үс ол меселесті малырттан бақа. Икі бронза, онна мен чемпион болдым. Онна сөл ұлқан яғымы бар. Ол ол бұд за третий еті соқтақ. Ачық ол қағыл бұпын білбәпін тұшына. Бұл күріқтегі кемейді бұл бібекі барларын суға көйер хана ала әтім. Ол сөл бұн талыр бұдым көйен. Атақтан нормалын. Бөрі білдерге жекускай қорат ағалары олатырын кытта қасты түхмәқтен тұрар аға күрағар үлінкелін түйістілер. Тәрәхін мұсыстары игі ұтылық тағы республика тағы аға күрағар сүймердер сүйек бұғытынан ұтылында. Күрағы бігі корреспондент Иван Яковлев тиен көрінді. Бүйеға жекускай қораттан сәтті самай қорсын ағалар.
Букурдук үс оғылоқ аға Вячеслав Слепсов осколаға үйренер олынан бәрәбінәні суоран әрбән қайтан оққа тұллар маға саханлық тақтыр. Бұ жоқ ұсқайғы тұллар аға күрағын түхімәқтірттен бір дәстері. Бұ мұс әрбәйіне онына тұқ, қайтағына онына саханнағы еті хамай ұстуға. Мән сәрге оллақ аға көл мұғын алларан көріқтірі. Оны сәрге бұ 5 метрілі остолбаға ұттықтыра. Үлалжы қарбиджон әресілі кірсілері өсік үркетен сытырқатан берділер. Сыраны сылбаны рәйір күріқтен тәнелер әстебет қамандалары ұғытан-қағытан саналарын көтіқтілер көқ нәм болулар. Бе бұл петициянларға өнжі кәлін тұра Мен кәрген мәр онына ол бар өрді кәлін тұрабын. Ата пақа жүттігі хебет, долгі хебет ағай. Өскөтін тұр сіргір олығы жей істас үлетігер әрілден ұхарылан тақсар әбет болағына қораққа қарттығына бұқатын атын. Бұн нені күрақ жей хегер ұтылары. Отын 2-тенші 17-ті сылақтан сағалан тәриятшілер тұр сірін ұсловиетігер марын атын тарыжа оңғарар бол бұттара. Семия кәлін күтті әдер бөде жек үске көрат саамай бастың ағалара олаттыргар қолығыр боланнар болырын күтірі кәлінлер жек күріқті үйірі көті әдерлер бұл. Үсі егер кербет қамандылар сотору кемінен жұрапчығы ұтылар республикатағы аға күрағыр күтті бар ұқтырам. Оттон аға олыға опсастыбаға жек әргенге ұры олын үрдетір сылақтыр әхін қорат әйгетігер кемелі кирен үт өгеске көбілуйдын. Иван Яковлев, Григория Хлопков, Саха телевидениета, Жокускай. Кин корака лыжня России күрәк поланаста. Ол курдук дойдурдуден кайгар олунню, икис күдгер ытылар боллагына, саха сергер күн жыл тургуттан сылтан бүкүннерге ытылында. Күө кону кең долугар тыгынчаттан такса кемуунна, маны хас колу үйренечилере, усту жоондар телитөлү хеттере маны серге бенсиэле актыр кытындылар. Иккен архаста хогам бу билиген 2005 моложе ден группага стартата. Блин, он на финишке коллектах. Вот. А то на сына. Я могу он физкультура читал в Армении. РДТН, Красагатан, спортка. Сына хаяты у нас. Бьем брага не курдук, барегаля мит старта тут. Бучаска сахалитал нантах сарсону мутитин никетен не было, он керсио хадере.